Siin Tallinnas selles helesinises töökojas valmivad Eesti ühed vaadatuimad videod. Siin nimelt tegutseb mööblirestauraator Ahti, kellel on YouTube'is lausa miljoneid vaatamisi. Mis tool see selline on? Tema on see järgmise video kangelane. Võt, see on selline tool, et see on elanud üle märtsi pommitamise ühes Veerini tänavas oli see maja. Siin oli pommikillujäljed. Et siin oli üks, hästi suur oli. Siis oli siin taga oli siin ära lapitud. Siin oli üks suur rebend. Ja seal veel alt siin midagi. Ja, see on natukene paistab. Noh, huvitavam natuke teha, kui on huvitav ajaluga. Need on kaks tükki tegelikult ja siis ma mõtlesin, et ma katsetan, kui ma ei ole seda enam teinud, et ma panen siis eBay'sse auksionile oma fännide jaoks. Ja fänne on Ahtil palju. YouTube'is on tal pea 200 000 jälgijat ja tema videotel miljoneid vaatamisi. Ahti on mööblirestauraatori tööd teinud juba ligi 30 aastat ja tavaliselt filmibki ta üles tellimustöid. Tema YouTuberi karjäär sai alguse üsna juhuslikult. Ma olen mingi 2013 mõtlesin, et tahaks teha midagi sellist, mida ma saaksin müüa inimestele nii-öelda kursusena või sellisena. Siis üks variant oli teha Amazon Primeile. Kui inimene tahab osta, siis nad trükivad selle ühesõnaga DVD peale selle video. Selline teenus oli. Ütleme, see oli selline ülemineku aeg, eks? YouTube'i see maksmise asi oli nagu väga algusjärgus. Aga ma panin selle, ühe lõigu panin YouTube'i ja siis see seisis seal vist 6 aastat umbes. Ma ei pööranud üldse tähelepanu sellele. Üks ord läksin, logisin sisse, vaatasin, et mul on 500 järgijat tekinud nagu selle videoga. Ja siis ma nägin, ETV's oli ka ühest eestlasest, kes teeb kuskil seal Lõuna-Eesti pool oma garaasis metallitöödeks. Ma mõtlesin, et mis asja teiega, ma ka kehvem ei ole. Üks pikem video oli ühest talulauast. Esimene päev, kui see välja tuli, mul oli 50 vaatamist. Siis äkki hakkas vaatamiste arv tõusma niimoodi, et mul oli lõpuks kanalil 20 000 vaatamist päevas. Ma mõtlesin, et mis asja. Ma olin positiivses mõttes šokis. Ja siis kirjutasin seda, miks te vaatate seda. Mis nad vastasid? Nad tõtsis välja erinevad inimesed, erinevad põhjused, aga siis ma sain aru, et siin on nagu kulla auk, et sellist asja ma peangi tegema. 30-aastase töökogemuse jooksul on Ahtil tulnud teha igasuguseid töid. Ma arvan, et üks huvitamaid oli gitarirestaureerimine. Kuna ma ei ole muusikainstrumentide restaureerija, siis ma mõtlesin, kuidas ma lähenen sellele ja siis paningi pealkirjaks, et mööblirestauraator restaureerib gitarri. See ongi mul üks vaadatumad videos ja ma arvan, kas sellel oli vist 3 miljonit vaatamist praegu. Aga sellega oli veel see nali, et üks moslemi kanal, TV kanal võttis ühendus minuga ja nad ütlesid, et nendel on 600 miljonit vaatajat, et kas ma annaks lubaks nendel näidata oma vaatajatele. Nemad ei maksa midagi, aga kanali vaadatavus tõusis nagu kõvasti. Kõige selline tuntum töö vist oli, või tuntud inimesel oli. Eesti presidendile Kadriorus oli need põrandal istutöösenaga kabinetis, need on minu restaureeritud. Ühele tegin Jyski kapi korda. Tuleb nagu selles mõttes üllatusi ka, et ma ei tea, sa näiteks leiad kuskilt kapi põhja alt midagi või on sellised lõgusid ka? Üks juus oli, jah. Käetoes sees oli selline esmaabi pakike, kus oli siis risti 5, mürgiampull ja saksa margad olid sees. Ilmselt oli keeruliste aegade jaoks mõeldud ja siis käetoe sisse mõeldud. Ikka väga kõvasti vaeva nähtud siis selles mõttes. Ju siis oli põhjust. Mis sa nende asjadega teed? Anna tellijale tagasi. Ma olen mõelnud, et mis ma siis teeks, kui ma leiaksin mõgi kulla näiteks. Mis siis teed? Ma olen ikkagi, ma arvan, ma jään ausaks. Kas restaureerimisel on võimalik midagi täiesti ära rikkuda? Et sa saad mingisuguse hästi uhke asja ja kogemata läheb mingi asi valesti ja siis on täitsa jama. Ja siis ühel kliendil, ma mäletan, oli suur komplekt asju. Seal oli mingi ilus riie peal.
seal tekis mingi plekk peale, ma ei tea, kas mina tegin või oli see ennem seal. Ma hakkasin pesema seda, see tõmbas kokku. Siis ma mõtlesin, mida ma teen. Siis üks teine restauraator ütles, kuule, et tee märjaks, tõmba pingule ja mingi asja peale. Tõmbasin pingule ja toimus kärsti, auk tuli sisse. Ja ma pidin kogu selle komplektil uue riidi panema. No. Õnneks oli mõistlik klient no. Ja õnneks ma leidsin veel samasuguse riide ka, see oli küll väga kallis, no. Aga lõpuks ikka leidsin. Ja, aga no, ütleme nii, et lõptulemus oli hea. Et, see on kõige tähtsam. Läks kalliks maksma, aga ilus tulemus oli. Ja mulle lihtsalt meeldib mööbel disain, kätega asjade tegemine. No. Noh, kõige rohkem mulle meeldivad tegelikult toolid, ja, et sul on nagu isiklik suhe sellega, saad sinna peale istuda. Nad on alati nagu huvitavalt disainitud, ja, peagu alati. Ja siis need, selles mõttes on lihtne restaureerida, et ta on väike asi, et ei võta, nagu, ta ei ole nagu suur kapp, eks teed kuu aega ühte kappi ja siis lõpuks sul on nii kõrini sellest, et sa ainult mõtled, et läheksid minema. Ja. Kuidas mööblirestauraatori kodus üldse on? Kas teil on kõik selline uhke, ja, ilus nikerdustega või on ike asju ka? Kusjuures on, jah. Mis on kõige suurem kuritegu restauraatori silmis, mida inimene saab mööbli vastu teha? Ma arvan, et kui hakata parandama, siis naelte sisse tagumine, väga raske välja saada, tappide sisse just tagumine. Et kui te panete, siis pange kruvi vähemalt. Siis valgeks värvimine. Värvimine on selles, okei, selle saab maha võtta, aga selle kruviga või tema naelaga on see, et on juba raske kätte saada. Kui sa hakkad seda välja kangutama, siis sa lõhud selle ära selle koha. Ja siis ma olengi teinud niimoodi, et ma olen lihtsalt selle puruks läinud ja siis pärast kokku leiminud. Mm-hmm. See on kõige lihtsam nagu. Ahti tunnistab, et vaatab ka ise üsna palju YouTube'i. Kui enne oma kanaliga alustamist tundis ta hetkeks, et hakkab mitukümmend aastat tehtud restauraatoritööst väsima, siis videote tegemine andis tööle uue hingamise. Hästi palju kriitilise kommentaare oli ka selle gitarvideo all, see oli veel kõige hullem. Aga ütleme, praegu, kui juba oli kuskil seal 20 000 tellijat, no siis inimesed, see, ütleme, see positiivised kommentaaride hulk on nii suur, et keegi ei hakka seal kritiseerima, nagu selline mulje jäi. Nagu. Et see on tõesti, noh, kõik on nagu ülivõrdes, ainu. Noh, ma saan aru, et see tegelikult ei ole nii hea, ainu. Aga noh, soe tunne on ikkagi, et ütleme, et need ameeriklased on ka väga sellised toetavad, ütleme, oma kommentaarides. Et mul on päris palju sellised fänne ka, kes iga kord kommenteerivad ja väga südamlikult, nagu, et tõesti mõtled, et kas ma olen seda väärt tõesti või...